Mamawa wabwino wa Malawi kwina kulikonse kumene muli. Dzina langa ndine Comrade Redson Munlo, mtsogoleri wa Mass Movement for Economic Revolution, komanso Secretary General wa Malawi First. Malawi ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Maka kupanga note kunena kuti a Minister for Homeland and Security amene ali Zikhale Ng'oma akufikizana po malimba mtima nkumanena kunena kuti imfa zimene zikuchitika zophedwa mdziko muno ndi zinthu zoti sizikukhudza national security. I think ndi zomvetsa chisoni kuti tikulamulidwa ndi anthu oti sakudziwa malamulo a ntchito yawo komanso mmene akuyenera kugwirira ntchito yawo, kapenanso kuti kodi ntchitoyo imagwirika bwanji. Sindikudziwa kwa iwowo akati national security imatanthauza chiyani, akati mu dziko muli chitetezo amatanthauza chiyani, chifukwa akati chitetezo cha mdziko ndiye national security. Ndiye iwowo nda Minister of National Security ndiye sakudziwa kuti national security nchiyani. Ndi zinthu zomvetsa chisoni, zomvetsa manyazi, zovuta kuzimvetsa kuti kodi ndi kaliba yanji ya anthu imene kulamulira dziko la Malawi. Munthu ndi Minister of Homeland Security and sakudziwa kuti kodi national security nchiyani. Ndi zinthu zomvetsa chisoni. Amayi ndi abambo kuphedwa kumene akuphedwa anthu mdziko muno ndi zifwamba. Kaya akuti chiyani kunena kwake iwowo zimene akuzimva okhazo. Ndi chinthu chokhumudwitsa kwambiri, ndi chodandaulitsa ku chitetezo cha dziko lino. Izizi zikutanthauza kunena kuti Amalawi mdziko muno sali safe. Fangati munthu angathe kumupha munthu ndikumuyika mgalimoto ndikuyenda naye ndikukamusiya kufupi ndi kwawo, ndiye kuti mdziko muno mulibe security. Kuyenda konse wayendako paka kukafika ku nyumba kwa munthu kunalibe apolisi. Kusonyeza kuti mdziko munomo chilungamo chomveka bwino sikutinso chikhalenso chilungamo chopita kuselia. Within a space of 5 days amalira kuphedwa anthu osachepera 4. Ndesamwana kunena kuti imfa zimene zizi sizikudzidzimutsa chitetezo cha dziko. What is that? Ndikathokoze kunena kuti akuti zinazi zikuchitika chifukwa cha ndale. Mwina ndigwirizane nawo. Posachedwa apa ndikukhulupirira kuti Amalawi ndi mboni. Maona apolisi akugwirizana ndi zigawenga zitanyamula dzikwanje, nkhwangwa, mauta, malegine ndi makasu woti akaphere ma demonstrators. Ndiye kunena kwa minister kuti kuphedwa kumene akuphedwa anthu m'Malawi muno nkwandale, ndikudzayima kudzakhala pansi pang'ono ndikudzaganizira ndikudzapanga connect ndi behavior imene akhala akupanga apolisi ndi zigawenga za Malawi Congress Party. Izizi zofanana. Ndiye mwina nkunena kuti mphongo ulankhula kapena kutsirira mphongo zimene anena minister tinene kuti zikhozothekadi kuti nzandale. Nanga si ndi chifukwa chake anthuwo akumaphandu nkusagwidwa ndiye kuti andala akwadziwa. Bingi kuti apolisi akumapanga kona ivi ndi dzifwamba kumapita kutenga anthu adzikwanje, malegina, makasu, zibonga ndi nkhwangwa kuti akateme ma demonstrators
zikutanthauza kunena kuti zigawenga zimene zichazo zikudziwana ndi apolisi. Ndiye ngakhale kuti titata Malawi tilire kuti anthu amene akupha anthu mdziko munomo apolisi awamange, ndipo vuta kuti awamange chifukwa anthuwa ndi apolisi akuoneka kuti amagwira ntchito limodzi. Izi tikunena molingana ndi mmene alankhulira minister. Ndi zinthu zomvetsa chisoni, zomvetsa manyazi, and zowawitsa mtima kuti the whole minister, a policy maker, anthu 4 kuphedwa within a space of 5 days. Ndikumanena kuti it is not a national concern. It is not a national security issue. But it's what? Ngati nzika zikuphedwa ngati nkhuku, isakakhale national security concern. Tikulamuliridwa mdziko muno ndi anthu amtundu wanji? Tikulamuliridwa mdziko muno ndi anthu omvetsa bwanji magwiridwe awo antchito? Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri, ndi zomvetsa manyazi ku dziko la Malawi. Tikudikira mzungu kulemba chikalata kenako mupange intensify security. Ndi kulankhulamu ndaona chikalata chimene alemba UN. UN akuyiona nkhaniyi yayikulu kwambiri, pamene minister akuyiona kuti iyi si nkhani yayikulu. Ndi anthu amtundu wanji amene akulamulira dziko muno. Akudikira UN mmene alemberamu ndiye muwaona Zikhale Ng'oma ndi apolisi awo jijiri. Ifeyo ngati dziko, the fact kunena kuti anduna akupitirizabe kulankhula mwano ndi chipongwe ngati chimene alankhula dzulo pa press conference. The fact kuti apolisi akupangabe zinthu zimene zikupereka mafunso kwa Malawi ochuluka. Chifukwa nyamaro ku Blantyre uja panopo yamba kuvunda, koma munthu amene womupha sakudziwika mpaka lero. Amayi aja Agnes Katengeza panopo ayamba kuvunda. Tikunena pano mpaka pano sitikudziwa kuti chikuchitika ndi chiyani. Palibe chine chilichonse apart from kumva nonsense kapena kuti senseless statements from the minister ndi apolisi. Ndi zinthu zomvetsa chisoni ku security dziko lino. Ifeyo ngati dziko tikudandaula, tikamatulutsa ana athu kupita ku skulu tikudandaula. Ngakhale ifeyo tikamatuluka kupita panja kaya kukagwira ntchito tikudandaula kuti dziko muno mulibe security. Ndiye wina akubwera muno nkumadzanena kuti this is a national security issue, this is not a national security issue. Akuthandaza chani? Pamene anthu akuchita mantha kunyuma kutuluka manyumba mwawo kuti apite ntchito. Anthu akuchita mantha kutuluka manyumba mwawo kuti apite akashope. Anthu akuchita mantha kutuluka manyumba mwawo kuti apite malipondo kuti adzikapemphera. Ndi akanena kuti it is not a national security issue. Mungati national security zimatanthauza chani? Kwenikweni tufune tidziwe. Zimatanthauza the difference imene mapereka ija nzimene zangoonetseratu kuti muti muli ndi PhD, koma PhD imene sina kuthandizani mutumo mulibe china chilichonse. The difference imene mwapanga mwatikaya chani na internal security and zamene zijoza, that's senseless. Which security school did you go? Ndikupaka kupatsani ma definition opepera mapereka pa ujeni pati. And mulibe manyazi pofuna kuonetsa kuti ndinu mbuli simunanke ku school. The Home Minister of Homeland Security akulephera kudziwa ntchito yache. Amalawi ndife anthu omvetsa chisoni kwambiri. Chakwera akadakhala munthu wina ali konko kungako Zikhale Ng'oma ananena kwa achotsa kwa minister. Is not fit to be Minister of Homeland Security in this country. Is not even fit. Many anthu akufera mdziko muno. You can't come with a political statement, useless political statements like that.
You can't come out with those useless statements to the country like that and when akulira. Ndinu nduna yomvetsa chisoni kwambiri bwana. I'm not going to be personal. I'm not trying to be personal. Koma ndikufuna ndikuuzeni. Ndinu nduna yomvetsa chisoni. If I was the president, the moment you uttered that statement, I was firing you. I was fired because Malawi dzulo tinali ndi chidwi kuti timvere kuti mmene anthu akufera mmene zikukhalira anduna afuna olongola chani, anduna afuna aluze bwanji dziko, afuna aluze chani dziko, and you come there with your police ndikumala nkhulambwerera ngati zimezi, and you expect Malawians to clap hands for that nonsense. Malawi tikwapempha chakwera mwansanga kungaliko Zikhale Ng'oma is not fit for the position of Minister of Homeland and Internal Security of this country. In fact, Zikhale Ng'oma, with his careless statement, is a threat to our national security in this country. Is a threat to our national security. Tikunena panopo. A president achakwera with immediate effect akwenera kwachotsaja Zikhale Ng'oma. If indeed Achakwera is the president of Malawi, Zikhale Ng'oma is not fit to hold the position of Minister of Homeland and Internal Security. Dziko lino lili pangozi under his leadership as Minister of Homeland and Internal Security. We are demanding his immediate firing. He has been very careless with his statements. Very careless. Kumvetsa chisoni ndi kuchititsa manyazi boma limene akulitumikira. Zikusonyeza kuti the Home Minister sakudziwa chene chilichonse. Hayi ndithu. Sangathe kusiyanitsa kuti kodi Internal Security ndi chani? Sangathe kusiyanitsa kuti National Security ndi chani? Sakudziwa. Iyeyo is the Minister of Homeland and Internal Security. Internal Security is what? It's a national security. Iwowo ndi apolisi ntchito yawo as a national security. Mwina ndaphunzitse ndini. As a national security is to make sure kuti miyoyo ya Malawi mdziko muno ndi yotetezedwa. Katundu wawo ndi wotetezedwa. That's on national security. Ame akwatchulawo ntchito yawo ndiyonena kuti Malawi tisapangidwa ataki ndi asilikali ochokera kunja. Mwina ndaphunzitsa Zikhale Ng'oma mwina kuteka sakudziwa. Zikhale is responsible for national security. That's the reason why he is Minister for Homeland and Internal Security. Internal Security and national security. This is a minister who doesn't know his job, and the president is giving him. It's very pathetic. Amayi ndabambo ngati UN yafikizana polemba kalata. It is a national security concern. Siza kutiso hatu uchifambao mdziko mukakhala dzifamba dzambiri. It is a national security concern. Mudziko mukakhala anthu okuba kwambiri. It's a national security concern. Chifukwa dziko silili safe. Ndi mukati national security ndi chani? Anthu akuphedwa ngati nkhuku mmene zilili muja. It's a national security concern. Apolisi akupanga kona ivi ndi zigawenga kumakathamangitsa kufuna kutema kufuna kupha ma demonstrators. It's a national security concern. What is a national security concern? Ngati anthu anali ndi chilolezo chopanga mademo kuyenda mdziko mwatsata malamulo, ntchito ya polisi was to make sure kuti anthu amene aja miyoyo yawo itetezedwe.
katundu wa anthu wawo atetezedwe kuphatikizapo anthu ama business ndiye ntchito ya polisi. National security concern ndi imene yoyo. Ndi apolisi akukapanga timu apo ndi zigawenga zoti zatenga nkhango, zigawenga zoti zatenga mipeni, zigawenga zoti zatenga nkhango, zigawenga zoti zatenga dzikwanje. Malekeni kuti akagende anthu amene akupanga demonstrate mwamtendere akupanda dzida. Ndemukanene kuti that is not national security concern. Munazoona kuti zimene pa mademo awiri atinachititsa ife amanifest. Munazoona kuti apolisi angapange timu ndi zigawenga zodzalitsa mademo. Ndemukanene kuti dziko muno muli security. Which is security are you talking about? Ndi Malawi tikudabwa chiyani? Malawi tikudabwa chiyani? Achipani cha Malawi Congress Party anapita mu mchesi kukapanga haila dzifamba kuti dzidzaphe ma demonstrators. Malawi Congress Party anapita kwa Nsundwe ndi kwa Mpingu kukapanga haila dzifamba zoti dzidzaphe ma demonstrators. Adabwera ndi dzikwanje kumabweretsa maminibus, zinkhwangwa, makasu, zibonga, maredini, nhungo. Apolisi ndi kwa joina. Ndi Malawi mukudabwa chiyani izi zimene zikuchitikira. Can't you connect? Kuti uchifamba onse ukupangika mdziko munowu. Nda Malawi Congress Party akubweretsa. Nda Malawi Congress Party nda polisi. That's the reason why apolisi akulephera kwapeza anthu amene akupanda dziko muno. Kwaseti kuti akulephera kwapeza anthu akwadziwa koma sangagwire amapanga nawo zochifambazo. Tidaona apolisi akupanga timu ndi zifamba kudzaletsa ma demonstrators, kumadzagenda ma demonstrators, kufuna kutema ma demonstrators. Ndi apolisi ake ngati amene wowo angakwanitse kugwira mbavazi nzawo. Ndi zinthu zomvetsa chisoni Malawi dziko muno tikuyang'anira zinthu zosakhala bwino. Andi palibenso munthu amene ali ndi mphamvu yoranga mabwere pano ndikumaopseza kuti aliyense amene anene kuti national security ayi zachamba zimenezo. We have to speak ndi abale athu amene akufawo. We have to speak because we are contributing in terms of taxes to make sure that we have the police in this country, to make sure that we are safe in this country. Our properties are safe in this country. Abale watu anatu ndi otetezedwa in this country. That's the reason why we pay tax. And you can't stop us to complain. When we see that there is nothing this government is doing in terms of security. So you say kuti cheka niko kama musalangule amene alangula apolisi amange. Ndiye kuti chani? Ndiye kuti chani? Ndifuna ndikuuzeni zimayamba pang'ono chonchi. Amayi ndi abambo kumene kukupita dziko, what they are trying MCP is to bring terror in this country. To bring terror in this country. Ncholinga choti Amalawi muzikhala chete even zinthu zikulakwika musamalangule chifukwa iwo aja kusungira zigawenga zoti dzidziphathu dziko. Nchifukwa chake anapanga timu ndi apolisi katenga zigawenga zawo kwa Nsundwe, kwa Mpingu ndi munchesi. Notorious criminals. Tieni mukaphe demonstrators. Is that not national concern? It's security concern. Where is our country is? Pamene ife kumene zikativuta security yavuta timathawire ife ku police. Koma police ngati kupanga kona ivi ndi zigawenga. Amalawi, are we safe in this country? Are we safe in this country? Nthawi imeneyo amene timenera kuti titetezo nda police ndifeyo. Tinali ndi chikalata cha ku court. Koma police instead anakapanga timu ndi zigawenga. Kuyamba kugenda ndi kuthamangitsa kuthietiya gas ma demonstrators oti analibe ngakhale mpeni. Ma demonstrators oti ngakhala analibe mwala. Ma demonstrators oti ngakhala analibe cholembera. Timangoyenda ndi nyimbo zathu. Koma police anakatenga nyamaradzi kwanje, ankhwangwa, amipini, amakasu, maregini kumagenda ma demonstrators amene akuyenda mwamtendere.
ndiye kuti mdzikomo muli security? Amalawi, you have your own answers. Here is the minister comes. Kufa anthu 4 in a space of 5 days. I would resonate a national security concern. What type of minister is that? What type of minister is that? Zachita kutengera UN. Kulemba chikalata. And the chikalata cho mukachiona inuyo Zikhale Ng'oma as the Minister for Homeland and Internal Security. Mukuchiona bwa? Inu dzulo mukunena kuti this is not a national security concern. Dziko lino Amalawi tili pangozi. Tikupanga chidede pampeni wa 6 gear wotsegula. Anthu awa atipweteka. Mene akuyendetsera dziko nzokhata palibetu mbali mene kuyenda bwino. Security wise ndi zimene mukuzionasi. Economically ndi zimene mukuzionasi. Food security ndi zimene mukuzionasi. Academically ndi zimene mukuzionasi. Sitikudziwa kuti boma ilili chimene linabwera kudzapanga ndi chiyani akuchidziwa okha. Kukakhala corruption kuba boma ndi sinkhani ya. To them it's normal. To them it's normal. Ndiye tikamati kuti tili ndi boma alo mdziko muno luchita chani. Akakhala polisi ndi amene mukuwaonawo amapanga kuona ivi ndi zigawenga team up with criminals kupita kagenda ma demonstrators. And you call kuti mdziko mene muli security gedi. So nkhani imene ili pano ndiyonena kuti amayi ndi abambo ndi zinthu zomvetsa chisoni kuti Honourable Zikhale Ng'oma angalimbe mtima. Sindidzoivina amalembera speech ni ndani ndikumakanena kunena kuti kufa kwa wanthu in a space of 5 days and 4, it's not a national security concern. In Lilongwe alone anthu 4 wakabaza wogulitsa nkhuku mayi oku reserve bank ndi nyamara Coca-Cola ka whatever. And 4 in a space of 5 days. Ndekuti tikawerengera ndi wakunchisi in a space of 5 days we have lost 5 people amene adziwika nanga amene sakudziwika. Ndemukanene kunene kuti this is not a national security concern. Zikhale Ng'oma mwaganiza bwanji? Zikhale Ng'oma mwaganiza bwanji? And you are coming with these useless political statements telling Malawians here is this apanga nandale. Wasango kwabweretsa poyera ndale utadziwe bwanji? Mwauza polisi akamange bwanji? Ngati mudzo kuti akupanga zimene zizinda ndale and inu mukwalekelera ndalewo kuti adzipanga zimene zozo inuwe apolisi alipo wasapititsa kamanga poli andalewo ba tadziwe. Amalawi kwina kuli konse kumene muli tikambe momveka bwino molingana ndi statement imene akupereka minister. Anthu amene akupha anthu dziko muno minister akwadziwa. It's good kuti anenewo kuti anthu ndandale. Ndiye timaona ngati mwina apolisi akadatitengera swa minister lawo akatifunsire. Timaona ngati apolisi akadatitengera minister kuti akatifunsire. Ngati mdziko muno muli polisi because apolisi ndiye kuti auzidwa kulunda anthu nawo. Osatenga minister akatifotokozere dziko bwa. This is a clear clue. Imene minister apereka. A minister akwadziwa anthu amene akupanda dziko muno. Nchifukwa anene kuti ingandale. Ndedu kupempha apolisi mutitengera anduna athu a Minister of Homeland and Internal Security atakali fotokozera dziko. A president ajakwera tikufuna mutichotsere a Minister of Homeland and Internal Security Zikhale Ng'oma. Sitikwafuna kuti apitilize kudya ndalama zathu moononga pamene alephera kugwira ntchito yoteteza ifenzika dziko muno. Meeting imene amapanga dzulo press conference timembegezera kuti abwera atuza chanzeru ndikutipatsa ma solutions. Ndikuti kodi apanga panji plan iwo nda polisi yawo kuti aonetsetse kuti izi zikuchitikazi zisapitilire. Sitinembegezere kuti angababwere pamene paja ndikumadzalankhula mbwerera zawo zichi. Amalawi tikulira.
onse amene avulazidwa wina ndi mwana wachoka ku college wangomaliza kumene ndalama zathu za dziko zaonongeka kumene kuja chifukwa ndalama zathu timalipiranso halfway of the fees ya ana amene jama structure amene amakhala kumene kuja ndaboma. Zinthu zambiri zimene zimachitika za boma limatengapo mbali pa sukulu ya munthu 4 years Bunda college sanapindule china chilichonse mwana ended up being killed ndikapangidwa dampo mchitsime. Mundu amene waphedwa oku Reserve Bank anali IT manager, a person who was productive at a very young age. Today she's gone. A very productive young man, Alan Whittick, I'm a grandchild of Coca-Cola. He's gone. The country has lost. Ega baza guy amena kutamanga kutere kutapeze chakuja ana aje pakomo atere ndapeleka ti misonkho take amakakhomera ku road traffic ndikuti pamene popo tachotsa revenue ndemukanene kunena kuti this is not a national security concept. Akuluakulu tisamalankhule modzilekelera choncho. Ndeti kuwapempha polisi aminister apereka kulu atatenga kafunse tapempha president chakwera nduna iyi atichotsere full stop. Dziko kwambiri amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana kwina kulikonse kumene muli. Audio ingakhale ndayilankhula yetali chonchi koma ndine okhudzika sindimafuna kuti ndilankhule kwambiri because I know Alan, we shared our younghood. Tinakhala limodzi kanthekena kake tonse ndi fa 70 Adventist takulira limodzi timapitirira ku mpingo umodzi ku chechi. We have grown up together. Ndine munthu woti mpaka panopo ndine munthu wachisoni because I'm still crying for a friend, a young man who have grown up together. Zomwe kwambiri amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana konse kumene muli. Amen.